Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа риубилеи азгәаҭара иалагеит ақалақь Афон ҿыц. Араҟа Аԥсны ахьыԥшымра аназхарҵа анаҩс, змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара аан иҭахаз рбаҟа гылоуп. Уи амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит аҳәынҭқарратә ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ анапхгареи аҳәаахьчаҩцәеи. Иҳәатәуп аҳәаахьчаҩцәа Хадратәла Гал араион аҟны ишҭахаз, рмаҵзуратә уалԥшьақәа анынарыгӡоз, ақырҭуа террористцәа имҩаԥыргоз адиверсиақәа ирыхҟьаны. Аԥснытәи Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа убасгьы ашәҭқәа шьҭарҵеит Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа аподполковник Васили Квиткои апрапорщик Андреи Удальцови, Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура адҵа ҷыдақәа назыгӡоз агәыԥ аподполковник Едуард Нерсесиани Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Дара фырхаҵарала иҭахеит рмаҵзуратә уалԥшьақәа шынарыгӡоз Гал араион аҿы. Ашәарҭадаратә маҵзура анапхгареи аҳәаахьчаҩцәеи аветеранцәеи убасгьы ашәҭқәа шьҭарҵеит 1992–93 шықәсқәа рзы Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ еиҿкаан амилаҭ рлахьынҵа ашәарҭа ианҭагылаз аамҭазы. Аҳәаахьчаҩцәа дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Товарищ Верховный Главнокомандующий, личный состав пограничного отряда Службы государственной безопасности Республики Абхазия для проведения торжественного мероприятия по случаю празднования 30-летия Дня пограничника построен, докладывает заместитель председателя, начальник пограничного отряда полковник Латипов. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 30-летием образования пограничного отряда СГБ Республики Абхазия! Анаҩс Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара аҳәынҭқарратә музеи аҟны еиҿкааз аҳәаахьчаҩцәа ркәакь даҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ еиҿкаауижьҭеи 30 шықәса аҵра азгәаҭара иацҵан амузеи ахыбраҿы. Аилатәараҿы Аԥсны аҳәынҭқарратә ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ аиҳабы Русҭам Латипов иҩызцәа дрыдныҳәалеит. Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа зегьы змаҵзуратә уалԥшьақәа назыгӡо, азапас ахь иҟоу аветеранцәа, арра маҵзура зхызго асолдаҭцәеи асержантцәеи, амичманцәеи афицарцәеи ишәыдысныҳәалоит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура гәыԥ еиҿкаауижьҭеи 30 шықәса аныҳәамш. 30 шықәса ари қәра дууп, иқәыԥшу иҿио ҳреспубликазы. Ари амш азы ҳара гәахәарала иаҳгәалаҳаршәоит заҟа мчы аҭахыз, заҟаҩы ҳцәыӡыз Аԥсны аҳәаақәа ҳхала иҳахьчаратәы ашьапы ақәгыларазы. Иҭахаз рыхьӡ ҳгәалаҳаршәап минуҭктәи аҿымҭрала. Аԥсадгьыл азиашара, арратә ҭоуба анагӡара, агәымшәара, амаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан арҭ аҟазшьақәа рымоуп Аԥсны аҳәаахьчаҩцәа аибашьцәа. Ҳара Асовет Еидгыла аҳәаахьчаҩцәа ртрадициақәа ирыцаҳҵоит. Аԥсадгьыл иреиӷьу аҵеицәа ирыхьчоит аҳәынҭқарратә ҳәаа. Аҳәаахьчаҩцәа рымш рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, уважаемые товарищи, поздравляю вас с 30-летием со дня образования пограничного отряда Службы государственной безопасности Республики Абхазия. Сегодня для нас особое значение и смысл обретают такие понятия, как стойкость, мужество, верность присяге и народу. Этими высокими качествами всегда отличаются пограничники, которые первыми встречают врага на границе и, не жалея себя, сражаются с ним. 30 лет назад, в непростое для Абхазии время, у рубежей Отечества складывалась напряжённая военно-политическая обстановка. Каждый из вас хорошо понимает, несомненно, перед какими вызовами и угрозами была поставлена наша Родина и наш народ. Эта борьба с вызовами и угрозами со стороны агрессора идёт вокруг нашего государства и по сей день. А на передовой линии обороны находитесь вы, защитники Отечества, пограничники. Пограничники всегда делают всё возможное, чтобы священные рубежи нашего Отечества оставались в неприкосновенности. Народ Абхазии верит в ваш патриотизм и профессионализм. Важно, что сотрудники пограничных органов хранят верность славным боевым традициям своих предшественников, с огромным уважением относятся к ветеранам, оперативно решают поставленные задачи по обеспечению безопасности государственных границ, борьбе с преступностью, наркоторговлей и другой нелегальной деятельностью. Желаю командованию, личному составу, ветеранам органов пограничной службы и вашим семьям крепкого здоровья, мирного неба, счастья и благополучия. Аҳәаахьчаратә гәыԥ аԥҵара амш аҳәаахьчаҩцәа убасгьы ирыдырныҳәалеит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Роберт Киут, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, ареспубликаҿ иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа анапхгара рхаҭарнакцәа, аҳәаахьчаратә гәыԥ аветеран Игор Џьениа. Иқәгылан ицәажәоз ирҳәон аҳәаахьчаҩцәа рлагала шдуу атәыла ашәарҭадара ахьчара аус аҟны. 1992 шықәсазы ҳтәыла ашәарҭа ду ианҭагылаз, аҟазаареи аҟамзаареи ҳанрыбжьагылаз аамҭазы еиҿкааз ари ахеилак аҭакԥхықәра ду адын, ҳәарада. Арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны имаҷымкәа аџьабаа рбеит аҳәаахьчара аус адызулоз зегьы. Иахьа Аԥсны ахы аҵыхәа аҳәаахьчаразы аханатә аахыс игылазгьы, уажә иахагылоугьы ирзеиԥшу иубилеи ныҳәоуп. Аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ аԥҵоижьҭеи 30 шықәса аҵра аҳаҭыр азы ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Роберт Киут идҵала аветеранцәа иранашьан амедалқәа. Змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан зҽалзкааз афицарцәа чынла ишьҭыхын. Аҵыхәтәаны аҳәаахьчаҩцәа рзы еиҿкаан аконцерт. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.